Teˇ g'aˇ kaꞈ loꞈ la mawˬ ve a. Teˇ g'aˇ kaꞈ mawˬ. Oˇ, teˇ g'aˇ loꞈ la-oˬ law. สวัสดีค่ะ Ciˇ mehˍ viˉ suhˍ guiˇ laˇ mehˍ. สวัสดีค่ะ Loꞈ la peuˬ k'o, gaˬ la-oˬ mehˍ k'oˆ leh, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ maˍ laˇ le. สวัสดีค่ะ Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ nyi chehˇ ve maˇ mawˬ law le. Chi teˇ hkui Ciˇ mehˍ viˉ suhˍ guiˇ laˇ te chehˇ ve mehˍ le, Ciˇ mehˍ viˉ le. 1,600 ca guiˇ la gaˇ yoˬ le, 1,600 hpawˇ kaꞈ le. Chi teˇ hkui Ciˇ mehˍ viˉ suhˍ maˍ laˇ te chehˇ ve mehˍ le, Ciˇ mehˍ viˉ le. Ciˇ mehˍ viˉ le, nawˬ paˇ awˬ maˍ laˇ shaˍ le. กล้องหน้า Hk'e te nawˬ pa กล้องหน้า chi yoˬ laˇ. Kaꞈ hk'a juˇ le. Kaꞈ laˇ. Hk'aˬ kaꞈ juˇ le กล้องหน้า. K'e-oˬ, k'e-oˬ, k'e-oˬ. กล้องหน้า กล้องหลัง kaꞈ maˇ te puiˉ daꞈ heˍ le. Oˇ, g'a awˬ lawn le teˇ pawˆ lehˬ le. Chi lehˬ le, Ciˇ mehˍ viˉ yoˬ mehˍ le. Teˇ hkui awˬ kanˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ leh le. Mawꞈ htawꞈ kaˇ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ maˇ la ve naˉ le, kanˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le. Mvuhˇ hawˇ ve naˍ piˇ g'uiˬ le, naˍ piˇ g'uiˬ. Nawˬ paˇ nyi le, naˍ piˇ g'uiˬ le. Naˍ piˇ g'uiˬ le, nawˬ paˇ le. Te k'o, chaw kaꞈ ถนนรัตนโกสินทร์ k'oˆ ve le. ถนนรัตนโกสินทร์ k'oˆ ve le. Ciˇ mehˍ viˉ suhˍ guiˇ laˇ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ cha lehˬ daꞈ jaˇ le, Ciˇ mehˍ viˉ awˬ kaꞈ. Mvuhˇ cha lehˬ daꞈ a mehˍ le. Ciˇ mehˍ viˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ cha lehˬ daꞈ a. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ maˇ te chehˇ le naˉ. K'oꞈ e k'o ทุเรียน suhˍ g'a ca k'awꞈ htawˇ a nyi sheˍ heˆ. Neh la awˬ naˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hpaˇ taˇ chaw pui laˇ ve le. K'oꞈ e k'o g'a ca k'awꞈ suˆ nyi a sheˍ heˆ le. Maˇ geuꞈ k'oˆ geuꞈ caˇ ceh awˬ moˍ leh, awˬ moˍ leh แคบหมู caˇ chehˇ ve แคบหมู. Ceˇ mehˍ k'o, ceˇ mehˍ la k'o ceh chi g'a ca caˇ la hk'aw suh. ข้าวซอยเสมอใจฟ้าห้า Chi le ข้าวซอย le awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le. K'oˆ awˬ lawn mehˍ teˇ hkui. Chi beuꞈ a ma ma kaꞈ hoˆ baˬ poˬ law saiˍ kaꞈ le. โควิด te leh le a ma ma kaꞈ hoˆ baˬ poˬ law mehˍ le. Saiˍ kaꞈ le hoˆ baˬ maˇ jaˇ law le chi beuꞈ chi le. Haw maˇ g'a ve le. Teˇ hkui โรงพยาบาลสันทราย k'ai te chehˇ ve le. Teˇ hkui Ciˇ mehˍ viˉ awˬ tawˆ la chehˇ ve le. Yaꞈ nyi mvuhˇ cha lehˬ daꞈ mehˍ le, sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ le yaꞈ shawˉ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve le. Teˇ hkui, oˇ taˍ haˉ kaˇ lonˉ a teˇ hkeh tawˆ la law. Yaꞈ nyi Ciˇ mehˍ viˉ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve le yaꞈ shawˉ hpawˇ le, mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ k'o mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ daꞈ ve kehˬ le. Kehˬ le. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma lonˉ uiˍ jaˇ law. Ceˇ mehˍ viˉ htawꞈ ve a ma cawˬ paˇ htawꞈ. Ceˇ mehˍ viˉ kaꞈ htawꞈ, chaw paˇ kaꞈ htawꞈ maˍ ve ni. Ceˇ mehˍ kaꞈ yaꞈ k'aw daꞈ jaˇ mehˍ teˇ hkui le. Yaꞈ k'aw daꞈ Cheꞈ, cuˬ teˇ g'uiˬ te poˬ le yaꞈ k'aw le chaw cuˬ hawˇ loꞈ e ve mehˍ le, mvuhˇ paˆ naˍ piˇ g'uiˬ le, naˍ piˇ g'uiˬ ve cuˬ le mvuhˇ paˆ le. Chaw k'awꞈ hawˇ loꞈ e ve mehˍ le, k'awꞈ hawˇ le. Cuˬ hawˇ le. Cuˬ hawˇ loꞈ e ve le. Cuˬ hawˇ loꞈ e ve le. Ceˇ maˬ kaꞈ yaꞈ k'aw daꞈ jaˇ le. Chi teˇ hkui le yaꞈ k'aw te poˬ le. Maˇ heˆ k'o peuˬ laˇ htaˇ k'o chaw teˇ tawˍ oˇ ve te jaˇ le. Yaꞈ k'aw te chehˇ leh mawˬ htawꞈ kaˇ hkaˇ jaˇ ve naˉ. A lo, daꞈ jaˇ neˬ le. Ceˇ maˬ viˉ mehˍ chi yaꞈ k'aw le. Ceˇ maˬ viˉ yoˬ le. Ceˇ maˬ viˉ shiˍ maˍ laˇ ve le. Hk'e le, yaꞈ k'aw daꞈ jaˇ le. Ceˇ maˬ kaꞈ le mvuhˇ naw ma kaꞈ nawˉ e kehˬ te leh moˬ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Yaꞈ nyi mehˍ, mvuhˇ naw ma g'a kehˬ daꞈ gaˇ laˇ ve. Yaꞈ nyi mehˍ le, nawˉ e kehˬ le, co nyi nyi sheˍ le, moˬ nawˉ e kehˬ. อันนี้ก็เป็นถนนเชียงใหม่นะคะ นี่เป็นในเมืองเชียงใหม่นะคะ เป็นถนนซูเปอร์นะคะ ซูเปอร์ ซูเปอร์ แถวนี้เรียกว่าอะไรนะพ่อ ขวางสิงเหรอ ไม่ใช่ ลอดฟ้าห้าม ลอดฟ้าห้าม Ceˇ mehˍ le. ลอดฟ้าห้าม le. A lo, le mvuhˇ paˆ k'o เซ็นทรัลเฟส le mvuhˇ htiˇ hui k'o le. Le โรงพยาบาลเทพปัญญา le chaw kaꞈ k'o le. เชียงรายโควิดเป็นกี่คน aˬ mvuhˇ hk'aˇ รายงาน maˍ laˇ le. Teˇ hkui Ceˇ maˬ viˉ htawꞈ maˍ laˇ ve mehˍ le. Chi le Ceˇ maˬ viˉ le. Chi teˇ hkui le mehˇ coˇ hpawˇ k'awꞈ taˆ e chehˇ ve le. Yaꞈ k'aw chi le mehˇ coˇ le. อำเภอสันทราย le, โรงพยาบาลสันทราย awˬ k'ai te ve le. Yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ k'ai kaꞈ gaˬ ve le. Ngaˬ pa suhˉ yawˬ zaꞈ ve ca g'awˬ hk'aw e te ve le. Nawˬ hui bon g'a ga lawˬ laˇ leh ngaˬ pa naˍ ve kaꞈ hkehˇ la awˬ lawn le. Mawˇ ca g'awˬ hk'aw la loˬ k'oˆ laˇ ve le. ค่ะ le เชียงรายก็วันนี้ล่าสุดนะมี 51 คนหรือเปล่า ประมาณ 50 กว่า วันนี้เป็นที่แม่สายเยอะนะ เชียงรายอะ แม่สาย รู้สึกว่าประมาณ 16 คนนะคะ 16 g'aˇ hk'e le. Htaiˇ chaw na ve aˬ, Laˇ hoˍ laˇ. A laˬ hk'e 16 g'aˇ hk'e hpehꞈ k'oˆ mawˬ le, mehˍ sehˉ awˬ maˇ ve law le. Yaꞈ nyi chaw le, a daꞈ leh a, G'uiˬsha hpaˍ ve mvuhˇ naw ma le miˬguiˬ le, daꞈ caꞈ le mvuhˇ naw ma kaꞈ nawˉ e kehˬ. Teˇ hkui kanˉ hpehꞈ a leh le, ngaˬ pa geh awˬ k'ai te chehˇ ve le suhˉ yawˬ le. Suhˉ yawˬ k'ai te chehˇ ve mehˍ le. Htoˇ yaꞈ nyi a, Ceˇ maˬ mvuhˇ naw ma nawˉ e kehˬ te leh daꞈ caꞈ. Co paˆ k'awꞈ mvuhˇ nyi le. ดอยสุเทพ hpawˇ le co paˆ le. Daꞈ caꞈ ve a, Ceˇ maˬ viˉ kaꞈ mvuhˇ nawˉ e te k'o le chi teˇ ceuˬ chaw mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yaˇ hpehꞈ leh le. Ceˇ maˬ viˉ awˬ mvuhˇ cha lehˬ daꞈ caꞈ le, mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ gaˬ leh. Yaꞈ nyi awˬ mehˇ ca hpawˇ maˇ mawˬ le, Ceˇ haiˉ viˉ awˬ kaꞈ mawˬ heˆ le, Ceˇ haiˉ viˉ awˬ kaꞈ hpehꞈ maˇ heˆ law mehˍ le. Ceˇ haiˉ viˉ awˬ kaꞈ le, mvuhˇ hpeuꞈ laˇ oˬ le, awˇ naˍ liꞈ hpaˇ oˬ le, chi teˇ hkui le awˇ naˍ liꞈ hpaˇ oˬ. Mvuhˇ naw ma nawˉ e kehˬ. Daꞈ jaˇ e a. Daꞈ jaˇ k'oˆ yehˬ G'uiˬsha hpaˍ ve laꞈ meuˇ le. Mvuhˇ naw ma nawˉ e kehˬ le yaꞈ nyi. Yaꞈ shawˉ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve le, sehˆ sehˆ le mvuhˇ yeˬ duiˉ duiˉ laˬ ve le, a mehˉ a kaꞈ sehˆ sehˆ g'awˬ laˬ ve taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ le. Aˉ nyi htaˇ mawˇ feu laˇ ve chaw shawˉ pawˍ gaˬ la ve ceˇ mehˍ le, shawˉ pawˍ le yaꞈ nyi. Aˉ miˉ aˉ htaˇ taˆ tehˉ ve nyi g'a taˍ shuˍ ve law. Le hk'e k'o shawˉ gaˬ la ve le, aˉ miˉ aˉ htaˇ taˆ keu a ve le. Shawˉ gaˬ la ve mehˍ le, nyi ma haˍ jaˇ ceˇ le, saˍ laꞈ ma oˬ. Yoˬ le, oˇ htaˇ law k'o le Ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo chaw maˇ jaˇ mehˍ le, yuˇ e k'oˆ leh chaw kaꞈ mawˬ htawꞈ kaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ kaˇ hk'aˇ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ law k'o hk'e taw taw maˇ heˆ oˬ le, yaꞈ k'aw kaꞈ hk'e taw taw maˇ k'ai le. Ceˇ maˬ viˉ awˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ daꞈ la ve teˇ hkui kanˉ tiꞈ ve peh jaˇ sheˍ law hk'e kaꞈ. Yoˬ le. โควิด teˇ kaꞈ kanˉ peh jaˇ law nyi. Awˬ viˉ ma สุริพร งามสิริพงษา k'oˆ leh le. Yaꞈ nyi daꞈ ve mvuhˇ naw ma G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon yoˬ ceˇ yoˬ le. Yaꞈ nyi mvuhˇ naw ma daꞈ jaˇ le nawˉ e kehˬ k'ai ve le nyi sheˍ le, daꞈ jaˇ nawˉ e kehˬ. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'o ตลาดรวมโชค k'oˆ ve le, ตลาดรวมโชค le, McDonald cawˬ ve le choˬ kaꞈ le, KFC kaꞈ cawˬ ve, pizza kaꞈ cawˬ ve le, teˇ ceuˬ le le cawˬ peuˬ ve mehˍ le choˬ kaꞈ le, ตลาดรวมโชค k'oˆ ve le. Cawˬ nawˉ mehˇ coˇ hpawˇ taˆ e chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ, mvuhˇ naw ma nawˉ e kehˬ te leh, nyi ma kaꞈ haˍ lawˬ lawˬ yoˬ le. Oˇ htaˇ law k'o, chaw suh k'oˆ mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o, chi hk'e maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e hk'e laˬ laˬ ve haˍ mehˍ le. Gaˬ htaˇ gaˬ k'o, gaˬ htaˇ gaˬ k'o, k'ai tuˬ ve, yaꞈ k'aw law k'o, 20 kiˉ lo e ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ k'awꞈ yehˇ k'o le, teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ kaꞈ k'ai la ve le. Chaw kaꞈ kaꞈ yaꞈ k'aw te chehˇ law le, cheꞈ le, chaw ปั๊มน้ำมัน awˬ hawˉ paˇ awˬ le. A lo, yaꞈ k'aw daꞈ daꞈ kaꞈ teˇ k'awꞈ te ve, yaꞈ k'aw k'awꞈ te chehˇ awˬ law le, chaw hpawˇ le. Taˆ e ve le, mehˇ coˇ taˆ e ve le. Nawˉ hkiˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Yaꞈ shawˉ ceˇ maˬ kaꞈ laˬ ve mehˍ le, ceˇ maˬ kaꞈ laˬ ve le, yaꞈ shawˉ k'o le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve le, aˉ mehˉ aˉ taˇ hkeuˇ taˇ hkeuˇ kaꞈ le, sehˆ sehˆ g'awˬ te laˬ leh mvuhˇ hk'a hteˇ le. Hk'e te leh yaꞈ shawˉ kaꞈ laˬ ve le, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui law k'o mvuhˇ chaꞈ k'awꞈ lehˬ daꞈ jaˇ oˬ le. A lo, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ k'o le mehˆ suhˍ k'aˆ kuiˬ daꞈ jaˇ le, nawˉ e te k'o le hk'aˬ hpawˇ nyi peuˬ a kaꞈ nyi ma sha caꞈ. Suhˉ awˬ nyi mvuhˇ guˇ yaˇ k'o lehˬ le, aˬ miˍ tuˉ keu laˇ k'o mvuhˇ hk'aw teˇ teˇ te k'o lehˬ le, mvuhˇ yaw ma teˇ teˇ te k'o, hk'aˬ nyi kaꞈ le mehˆ suhˍ k'aˆ kuiˬ kaꞈ maˇ mawˬ le. Teˇ hkui law k'o, suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˉ e te leh le, hk'aˬ hpawˇ nyi a kaꞈ le nyi ma sha le, mehˆ suhˍ k'aˆ kuiˬ daꞈ ve le, mvuhˇ naw ma kaꞈ nawˉ e kehˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ yoˬ le, chi teˇ hkui awˇ naˍ liꞈ hpaˇ oˬ le, nyi ma haˍ jaˇ neˬ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, saˍ ma teˇ ca oˬ ceˇ le, nyi ma haˍ ve yoˬ le. Mehˆ coˇ hpawˇ k'ai te ve le, โรงพยาบาลสันทราย hpawˇ k'ai te chehˇ ve le. Naˆ tsuhˇ yaw k'ai te ve mehˍ le. Ngaˬ pa oˇ zaꞈ ve nyiˇ sehˆ haˉ gaˬ ve le, ca g'awˬ hk'awꞈ e te chehˇ ve le, mawˇ k'o leh hk'e la awˬ k'oˆ la leh le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Maˇ gaˬ jaw kaꞈ le g'a mawˬ ve awˬ bon jaˇ ceˇ yoˬ le. Chaw ceˇ maˬ viˉ awˬ na hpawˇ awˬ jaˇ hpawˇ tawˆ la ve le, ceˇ maˬ viˉ jaˇ awˬ tawˆ la ve le. Yaꞈ k'aw te chehˇ law le, chaw kaꞈ maˇ peuˬ heꞈ law le. Chi beuꞈ chaw หมู่บ้านจัดสรร biˇ poˬ k'oˆ ma le, ceˇ maˬ viˉ awˬ kaꞈ yehˬ hk'aˆ taˍ ve le, หมู่บ้านจัดสรร k'oˆ ve le. Yehˬ hk'a shuˉ hk'a shuˉ e te leh hk'aˆ taˍ ve le yehˬ. Yehˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ le, teˇ htehꞈ kaꞈ awˬ laˬ hpaˆ gaˬ ve mehˍ le, miˬguiˬ teˇ ngaˇ maˇ gaˬ, hkawꞈ chi ngaˇ chi kaꞈ awˬ laˬ hpaˆ teˇ mehˍ le. Nyiˇ htehꞈ ve law k'o lehˬ le, nyiˇ sehˆ laˬ k'oˆ ve le. A lo le, awˬ hpfuhˇ kaꞈ taˆ jaˇ oˬ le, chi beuꞈ chi le. Miˬguiˬ ceh kaꞈ le, teˇ ngaˇ kaꞈ awˬ laˬ k'oˆ ve mehˍ le, miˬguiˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw le, taˇ kaˍ hpawˇ oˉ nawˬ nehˆ cawˬ ve chaw law k'o, yawˇ k'oˆ ve le, miˬguiˬ vuiˬ ve chaw le awˬ mehꞈ g'a jaˇ ve ceˇ, miˬguiˬ le, miˬguiˬ taˇ kaˍ te ve chi le awˬ mehꞈ g'a jaˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mawˬ htawꞈ kaˇ hpawˇ vuiˬ hpoˆ ve chaw le, suh e hpawˇ teˇ cawˬ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi vuiˬ tawˆ la kaꞈ le, shawˉ pawˍ ca hawˇ e k'o kaꞈ le, awˬ hpfuhˇ aˉ nyi htaˇ nawˬ vuiˬ maˇ k'awꞈ g'a ve le. Teˇ nyi teˇ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ law k'o le, yaꞈ nyi nawˬ chi hk'e ma awˬ sehˉ hpfuhˇ vuiˬ a kaꞈ le, neˉ hk'awꞈ paˆ awˬ k'o awˬ laˬ hpfuhˇ g'a ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve taˇ kaˍ hpawˇ oˉ nawˬ nehˆ vaiˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, miˬguiˬ taˇ kaˍ te ve ceˇ le, hpu cawˬ k'o le, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ yoˬ le chi kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ chaw k'o, dawˇ g'a ve ceˇ teˇ le. Te tuˬ awˬ g'aˇ maˇ lawꞈ naˉ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ shuˍ daꞈ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le. Chaw mehˆ coˇ k'ai ve yaꞈ k'aw yoˬ le, teˇ hkui สี่แยกลิขิตชีวัน k'oˆ ve le. Hpaˍ laˬ oˬ le, สี่แยกลิขิตชีวัน k'oˆ ve le. สี่แยกลิขิตชีวัน chi le, mawˬ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ leh chaw suh hk'e jaˇ ve สี่แยก teˇ kaꞈ yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ meh kaꞈ สี่แยกลิขิตชีวัน meh a ve ceˇ. Piˇ toˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, awˬ viˉ ma viˉ la va caꞈ kaꞈ le. Nawˬ htuˇ liꞈ feu laˇ ve ngaˬ ba nyi leh chi nyi suhˍ teˇ k'o meh awˬ lawn le, yaꞈ hk'aˇ uiˍ lonˉ nyi suhˍ maˇ meh heꞈ law le. Hk'a dehꞈ k'awꞈ hteˆ leh keu a ve mehˍ le, กล่อง hk'aw le, a mvuhˬ k'oꞈ e k'o teˇ pawˆ ca k'awꞈ k'ehˉ nyi nyi le meh la oˬ le naˍ le. Maˇ meh heꞈ law le. Daꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, kaˇ yaꞈ k'aw ceˬ kaˇ yaꞈ k'aw jaˇ awˬ kaꞈ suhˆ cehˬ cawˬ leh le nawˉ e te leh le. Eˬ le, Toyota awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ chi Toyota teˇ yehˇ ve le. Oˇ htaˇ saˍ laˍ bawˬ liꞈ hkawˇ ca k'aˉ leh le, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ Toyota teˇ yehˇ ve mehˍ le. Chi awˬ mehˆ coˇ hpawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw yoˬ le. Choˬ kaꞈ maˇ heˆ k'o le, guiˇ kuiˬ te a ve le, iˉ kaˆ nawˉ po lonˉ caˬ mawˬ ha te a ve le, uiˍ jaˇ ve le choˬ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ, Chi teˇ hkui kaꞈ hpaw toˉ hpaw a ve hehˉ a le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw maˇ cawˬ ve le, guˇ ve le. Caˬ hkehˍ mawꞈ k'aw hk'aw awˬ caˇ ve cawˬ ve le saiˍ le. Caˇ tuˬ kaꞈ mehˍ puiˉ a lawˬ le, teˇ pawˆ g'a caˇ la jaw le, ngaˬ hpawˇ paw ve awˬ nyi htaˇ. Ngaˬ hpawˇ a happy birthday te piˇ la leh le. Yaꞈ puiˉ a, mvuhˇ cha lehˬ daꞈ le, mvuhˇ hpeuꞈ la awˬ kaꞈ a loˬ, mvuhˇ cha lehˬ daꞈ jaˇ. Mvuhˇ naw ma, mvuhˇ naw ma kehˬ daꞈ le. Kaˇ g'aꞈ sha le, chi hk'e ve awˬ yanˇ le. Kaˇ g'aꞈ sha mehˍ le, kaˇ g'aꞈ sha. Kaˇ kaꞈ hk'e taw taw maˇ hkaˇ jaˇ leh le, maˇ pehˬ jaˇ leh le. G'aꞈ sha le. A loˬ, chi beuꞈ chi le. Ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ hpehꞈ sha la jaˇ awˬ lawn k'oˆ ma yehˬ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Chaw suh kaꞈ yehˬ lonˉ te a ve daꞈ jaˇ. A loˬ, daꞈ daꞈ ve teˇ mawˬ le, yehˬ ceˬ yehˬ te a ve le, saiˍ hpaw a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mawˇ hawˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ law k'o g'a hoˆ baˬ ve maˇ le, chi teˇ hkui le COVID, COVID htaꞈ pa taw le, COVID, COVID htaꞈ pa taw naˉ le. Lawˇ pfuhˍ kaˇ g'aꞈ chehˇ ve ngaˬ mui a leh nawˬ hui a naˉ oˇ te maˍ laˇ ve, daꞈ hk'oˆ te maˍ laˇ ve le sheˍ le. Saˍ caˬ hkaˉ po nawˬ meh chaw aˉ paˍ ehˉ hk'e le k'awꞈ k'ai yaˇ oˬ. Nawˬ ve โทรศัพท์ chi teˇ maˬ a tcuhˉ daꞈ jaˇ e leh neˬ. โทรศัพท์ awˬ piˍ yoˬ le, yaꞈ hk'aˇ yehˇ a ve chaw le. A ma naˉ program a ma naˉ, program a ma naˉ, Prism laˇ. Hk'a dehꞈ k'oˆ k'o nawˬ, ngaˬ k'oˆ maˇ cawˇ, ngaˬ k'awꞈ g'uiˬ ve. Prism, Prism ce le, program le. Program Prism k'oˆ ve ce le. Chi ve chaw nyiˇ shehˆ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ g'a ve law le, teˇ pawˆ tiˉ le. Saˍ caˬ hkaˉ po yawˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ leh le, teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ ca cai laˇ puiˉ jaˇ le. Hk'e k'o, nyiˇ hpawˇ tawˆ e chehˇ ve le, YouTube hpawˇ kaꞈ le, Facebook hpawˇ kaꞈ le, teˇ pawˆ tiˉ, teˇ pawˆ tiˉ te kaꞈ nyiˇ hpawˇ tawˆ e ve le, awˬ mehꞈ yoˬ le, awˬ mehꞈ yoˬ le. Awˬ mehꞈ g'a ve yoˬ le, teˇ hpawˇ tiˉ te kaꞈ nyiˇ hpawˇ tawˆ e g'a ve chaw le. Taˇ awˬ hkawˇ k'o awˬ mehꞈ k'oˆ ve yoˬ le, กำไร le, awˬ mehꞈ le. A loˬ, chi teˇ ceuˬ awˬ shehˍ ma ciˉ chu hk'e k'ai k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le. Awˬ ma caˇ jaˇ le, nawˬ maˇ suhˍ k'awꞈ kaꞈ awˬ hawˉ teˇ htehꞈ k'awꞈ tawˆ la awˬ lawn k'oˆ ma. Vaꞈ maˇ k'oˆ hpehꞈ gaˇ, vaꞈ maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ gaˇ. Awˬ g'aˇ g'a caw ve le, teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ taˍ caw haˍ. Teˇ haˉ awˬ g'aˇ caw, teˇ chi haˉ caˇ ve. Hk'aˬ hk'e kaꞈ, hk'aˬ hk'e kaꞈ le maˇ caw ve aꞈ kehˉ nawˬ hk'e le aꞈ kehˉ daꞈ heꞈ le nawˬ, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ caw mawˬ awˬ g'aˇ. Sheˍ le awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ yaˇ paˍ ehˉ hk'e le k'awꞈ te a ve a. Awˬ ha htawnˍ cawˬ chi teˇ maˬ hiˍ jaˇ mehˍ le. Nawˬ hui, chi hpaˇ ngaˇ chi hk'awꞈ gaˬ ve nyi, awˬ shehˍ hpaˇ nyi, hkawꞈ chi hk'e. Teˇ pawˆ chaw teˇ hk'aˇ k'o มหาวิทยาลัยแม่โจ้ k'oˆ ve le, มหาวิทยาลัยแม่โจ้ le, แม่โจ้ le. A lo, ngaˬ meh hk'aˬ hk'e te nyi kaꞈ awˬ shehˍ ma uiˍ jaˇ k'oˆ ma, hk'aˬ paˆ awˬ nyi peuˬ, hk'aˬ paˆ awˬ nyi peuˬ kaꞈ awˬ shehˍ ma uiˍ jaˇ. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ jaˇ hkui. Hpehꞈ-oˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. G'a caˇ yawˇ k'ai ve yoˬ teˇ pawˆ lehˬ. Caˇ ve awˬ hk'a dehꞈ maˇ caˇ ve yoˬ k'oˆ ma hk'e kaꞈ a shaꞈ gaˬ la k'o le, caˇ kuiˬ a ve chi maˇ kuiˬ e puiˉ ve law. Oˇ le มหาวิทยาลัยแม่โจ้ k'oˆ ve le teˇ hkui maˍ laˇ le. Maˇ gaˬ taˍ e law. Oˇ, แม่โจ้ le, chi suhˍ yehˇ แม่โจ้ maˇ heˆ law le. มหาวิทยาลัยแม่โจ้ k'oˆ chaw paˉ awˬ cawˬ ve mehˍ le. Haˉ, mawˇ la awˬ lawn le yaˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ gaˬ le hk'e ceh yoˬ hehˉ le. Hk'e ceh teˇ daꞈ g'a ve hehˉ le. Hk'aˬ paˆ nyi kaꞈ hk'e ceh k'ai le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ awˬ chaw kaꞈ na chehˇ law le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ hkui ciˇ maˍ viˉ tawˆ la leh le, แม่โจ้ hpawˇ suhˍ guiˇ laˇ chehˇ ve le. อำเภอแม่โจ้ le. อำเภอ maˇ heˆ law. อำเภอ maˇ cawˬ, อำเภอสันทราย, อำเภอแม่โจ้ maˇ cawˬ le, อำเภอสันทราย. Oˇ nawˬ neh kaꞈ maˇ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ le. อำเภอ maˇ heˆ le, อำเภอสันทราย yoˬ le, แม่โจ้ cawˬ le. แม่โจ้ liꞈ hiˉ yehˬ chi kaꞈ laiˉ hk'aˇ naˆ cawˬ ve le, maˇ awˬ ve เกษตร hpawˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le, แม่โจ้ cawˬ le. คณะเกษตร le, วิจัยพันธุ์พืช le, oˇ hk'e hpawˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve naˉ le, แม่โจ้ k'o le. มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ k'o le, ม.พ. le, เภสัช hpawˇ le, คณะแพทย์ hpawˇ awˬ meh bvuhꞈ ve le, co hpawˇ law k'o le. Hk'e k'o, มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ k'o le, สระคุ hpawˇ ve awˬ meh bvuhꞈ ve le. สระคุ hpawˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, saˍ laꞈ teˇ ca kaꞈ daꞈ puiˉ jaˇ neˬ ceˇ yoˬ laˇ. Yoˬ le, ngaˬ pa g'a k'awꞈ la-oˬ le, hkeh la-oˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ bon g'a ga lawˬ laˇ leh le, hkeh la-oˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ nawˬ paˆ le, chaw teˇ pawˆ lehˬ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ hpawˇ gaˬ la-oˬ mehˍ le. มหาวิทยาลัยแม่โจ้ chi kaꞈ le k'ai jaˇ mehˍ le, uiˍ jaˇ laiˉ คณะ cawˬ ve le. คณะนิเทศศาสตร์ kaꞈ cawˬ law le, chaw kaꞈ le laiˉ คณะ hpaw ve law le. มหาวิทยาลัยแม่โจ้ yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ meh bvuhꞈ ve awˬ เกษตร hpawˇ le, เกษตร hpawˇ, มช k'o mawˇ hpawˇ le, คณะแพทยศาสตร์ hpawˇ le, มหาวิทยาลัยราชภัฏ law k'o le, สระคุ hpawˇ awˬ meh bvuhꞈ ve le, คณะครุศาสตร์ le. Le teˇ pawˆ lehˬ แม่โจ้ gaˬ la-oˬ mehˍ le, แม่โจ้ k'oˆ ve chi hk'e yoˬ le. Chi lehˬ le แม่โจ้ tcuh yoˬ le, chaw hpawˇ le แม่โจ้ le. แม่โจ้ chaw le ร้านอาหาร le, ร้านอาหาร ใส่ teˇ hpaˍ cawˬ ve mehˍ le. Taˇ hkuiˇ yaˇ nehˬ yaˇ nyu guiˇ ve le, oˇ htaˇ law k'o le awˬ meh bvuhꞈ jaˇ le che le. Chaw kaꞈ taˍ k'ai ve yoˬ le, มหาลัยแม่โจ้ le. Zuhˬ jaˇ le, มหาลัยแม่โจ้ le. Chaw paˆ law k'o ตลาด le, ตลาด le, chi มหาวิทยาลัยแม่โจ้ k'oˆ chi yoˬ le, oˇ nyi le, oˇ nyi le. Awˬ ha mawˬ laˇ le, le oˇ ve yoˬ le. Maˇ ca leh heꞈ mehˍ le nawˉ, hk'a leh ve k'ai jaˇ le, มหาวิทยาลัยแม่โจ้ chi awˬ hk'aw kaꞈ k'ai jaˇ mehˍ uiˍ jaˇ le. Chi le yawˇ hui le มหาลัยแม่โจ้ sheˍ mehˍ le, maˇ ca peuˬ heꞈ le. Uiˍ jaˇ le, มหาลัยแม่โจ้ kaꞈ le, chaw suh le oˇ htaˇ law k'o guiˇ kuiˬ caˇ kuiˬ le awˬ ti te-a ve le chaw le, แม่โจ้ hpawˇ ve le, guiˇ kuiˬ caˇ kuiˬ awˬ ti te-a ve le chaw hpawˇ le. Nyi le maˇ ca leh heꞈ le, มหาลัยแม่โจ้ teˇ heꞈ mehˍ le, chaw paˆ hk'a leh le. K'ai jaˇ le, มหาวิทยาลัยแม่โจ้ chi le k'ai jaˇ mehˍ. Uiˍ jaˇ le, hk'e te leh mawˇ jiˬ te-a ve kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Le. Heꞈ le, แม่โจ้ le. Teˇ pawˆ lehˬ พื้นที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ maˇ peuˬ heꞈ law le, chaw nyi hk'a gaˬ ve yoˬ. K'ai jaˇ, k'ai jaˇ awˬ ti. โรงพยาบาลสันทราย kaꞈ le chaw paˆ cawˬ ve le. มหาวิทยาลัยแม่โจ้ awˬ nyi awˬ cawˬ ve le, โรงพยาบาลสันทราย le. Vaꞈ hkiˇ a ciˉ yaꞈ law, vaꞈ hkiˇ awˬ hkiˇ a ciˉ yaꞈ la awˬ yaꞈ law yaꞈ, yaꞈ nyi ceˇ awˬ hkiˇ k'oˆ ve hehˉ le awˬ hkiˇ le. Awˬ bon uiˍ-a le. Awˬ hkiˇ, awˬ hkiˇ suhˍ k'oˆ leh le, saˍ ma na mvuh k'aˍ ve le hkawˇ le. Le chaw แม่โจ้ le, พื้นที่แม่โจ้ yoˬ le chaw le. Suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ teˇ hpaˍ hawˉ-a ve cawˬ maˇ ve le chaw hpawˇ le. Suhˆ ve maˍ viˆ le, laiˉ ceuˬ hawˉ-a ve le, พันธุ์พืชไม้ le. Mawˇ yawˇ jiˬ yawˇ kaꞈ cawˬ maˇ ve le chaw hpawˇ le, yawˇ hui พันธุ์พืช hpawˇ วิจัย tawˆ kuiˬ le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัย hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ lehˬ le, โรงพยาบาลสันทราย le, โรงพยาบาลสันทราย chi kaꞈ awˬ suhˉ te-a ve mehˍ le, chi teˇ hkui daꞈ jaˇ-oˬ le, daꞈ jaˇ mlaw le, daꞈ jaˇ. Nawˬ hui kaꞈ ciˉ maˍ laˇ le. Ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo ve le, โรงพยาบาลสันทราย le, โรงพยาบาล le. Co, nawˬ hui awˬ htehꞈ lonˉ laiˉ htehꞈ mawˬ ve cawˇ ve yoˬ le. Maˇ gaˬ heꞈ lawˇ pfuhˍ. Co nyi le, chi yoˬ le. Mawˬ laˇ le, yehˬ lonˉ laiˉ htehꞈ te-a ve chi le, โรงพยาบาลสันทราย mehˍ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ le. Saˍ saiˍ ve naˆ tsuhˇ yehˬ yoˬ le chi le. Ngaˬ pa chaw zaꞈ ve mehˍ le. Heꞈ le. Oˇ, สะท้อนแสง le. Chaw kaˇ deh kuiˬ le k'ai jaˇ, kaˇ deh kuiˬ kaꞈ le heꞈ. Kaˇ deh kuiˬ kaꞈ k'ai daꞈ jaˇ mehˍ le. Heꞈ le co, nyi le chi le yehˬ co teˇ hpu g'uiˬ yoˬ le. Ngaˬ pa awˬ sehˆ yehˬ teˇ yehˬ ve a zaꞈ ve le co paˉ teˇ yaꞈ le. Mawˇ k'o lehˬ suhˍ hk'awꞈ la hpehꞈ-oˬ mehˍ. Aˉ hk'aw k'awꞈ chehˇ-a leh haꞈ shaˉ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le. Ca k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ la ve le, hkeh la-oˬ le, a ciˉ hkeh la-oˬ le. Heꞈ le co teˇ tiꞈ yaꞈ zaꞈ ve le yawˇ nyiˇ htehꞈ teˇ htehꞈ-a. Suhˍ kaˇ deh kuiˬ le โรงพยาบาลสันทราย awˬ hk'aw lo le kaˇ deh kuiˬ le. Kaˇ deh kuiˬ le. Heꞈ le. Heꞈ le, chaw โรงพยาบาลสันทราย yoˬ mehˍ le. Ka dehꞈ kuiˬ kaꞈ hk'a sha sha cawˬ law ceˇ le. Mvuhˇ hpeuꞈ la paˆ k'o hk'e taw maˇ maˇ jaˇ le, taˇ vaˇ law k'o maˇ jaˇ mehˍ le, ka dehꞈ kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a ve. Te ca ve nawˬ ve kaˇ uiˍ ve a. Heꞈ le. Chaw vaˇ si juˆ ve le, awˬ ti daꞈ ceˇ daꞈ le awˬ ti le. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ gaˬ la-oˬ ve le. Mawꞈ k'aw hpa g'a beh ve hehꞈ kaˇ heꞈ. Mawꞈ k'aw hpa g'a beh ve le. Awˬ baˬ tawˆ e k'o le. Hk'a dehꞈ g'a beh ve le, chi hk'e hk'a g'a te ve mehˍ le, suhˉ yawˬ laˬ k'o le. Covid hk'aˬ kaꞈ chehˇ a naˍ maˇ suhˍ le, naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ cawˬ puiˉ a le, Covid le. Hk'a dehꞈ g'a te ve le. A tcuhˇ chaw maˇ laˬ haꞈ le chaw jaˇ. Heꞈ le. Chi yoˬ le, โรงพยาบาลสันทราย le, awˬ jaˇ awˬ ceh htawꞈ maˍ laˇ hpehꞈ, oˇ hk'aw lo htawꞈ maˍ laˇ maˇ hpehꞈ le. Heꞈ le, โรงพยาบาลสันทราย Daꞈ jaˇ, chi yaꞈ k'aw juˇ laˬ kuiˬ nyiˇ htehꞈ te a ve chaw kaꞈ, โรงพยาบาลสันทราย Yehˬ awˬ suhˉ te peuˬ gehˇ heꞈ leh daꞈ jaˇ le. Heꞈ le, ngaˬ pa coˇ mvuhˇ hpeuꞈ zaꞈ ve le, ca suhˍ hk'awꞈ la ve le teˇ hkui le. โรงพยาบาลสันทราย Chaw ngaˬ kaˇ yoˬ le. Heꞈ le, kaˇ dehꞈ kuiˬ le, mvuhˇ hpeuꞈ la k'o kaˇ, kaˇ hk'e caw maˇ cawˬ maˇ le. Saˍ laꞈ ma awˬ ti daꞈ jaˇ neˬ, saˍ laꞈ ma. Eˬ le, awˬ ti daꞈ le. Hk'e ceh yoˬ mehˍ le. Hk'e ceh awˬ hk'aw maˇ g'a htaiˍ leh le, hk'e ceh sheˍ le. Mvuhˇ cha kaꞈ lehˬ daꞈ jaˇ yaꞈ nyi. Awˬ ha ngaˬ awˬ mehˆ hpaˇ ngaˬ kaꞈ nyi maˇ mawˬ. Awˬ mawꞈ k'aw hk'e hoˆ. Heꞈ le. Hk'e ceh yoˬ le, haˉ hoˆ a maˇ mawˬ ngaˬ mehˆ la. Mehˆ maˇ mawˬ ve a. Mehˆ hkehˇ jaˇ, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh. Heꞈ le, heꞈ le, chaw kaꞈ chehˇ a ve le. โรงพยาบาลสันทราย k'oˆ ve le, suhˉ yuˬ naˆ tsuhˇ yehˬ สันทราย le. Hk'e ceh yoˬ le, a hoˆ a hk'aˬ kaꞈ hoˆ ve le.